Meeqqanut kinguaassiuutitigut atornerluisimallutik pineqaatissinneqarsimasut 15-it pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiilernissaminnut utaqqisuniipput. Taakku utaqqinerminni inuiaqatigiit akornanni inuunertik nalinginnaasumik ingerlappaat. Ernumanaannarnani kisianni aamma akuerineqarsinnaanngitsutut isigivara. Paamiuni inissiaq septembarip aallaqqaataani ullaasakkut qanoq ikuallalersimanersoq paasiniarlugu misissuinerit naammassineqangajalertut pillugit aamma nutaarsiassiissaagut. Ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut sanaartugassanut 2022-miit 2024-mut 85 millioner koruuninik sipaarniarnerat Inuit Ataqatigiinniit isumaqatiginngilluinnarpaat. Aningaasaqarnerullu coronamit eqqorneqarnissaa sapinngisamik annikinnerpaaffissaminiitinnissaa anguniarlugu sipaarniarneq pisariaqartoq aningaasaqarnermut naalakkersuisup nassuiaatigaa. Nualluussuaq ukioq mannaannami. Coronamut aningaasartuutit ukioq manna 595 millioner koruuniunissaat aningaasaqarnermut naalakkersuisup 2021-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuutip saqqummiunnerani naatsorsuutigalugu oqaatigaa. Sipaarniarnermilu sanaartugassanut aningaasartuutit ikiliniarneqarput. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi sanaartugassaannarnut aningaasaliissutit sipaarniuteqarfigisariaqalernerannut peqqutaavoq nualluussuup covid-19-ip upalungaarsimaffiginissaa sutigut tamatigut nunatta aningaasaqarneranut eqquimmat. Sanaartugassaniilli 85 millioner koruunit sipaarutaaniarnerat Inuit Ataqatigiinniit isumaqatiginngilluinnarpaat. Aningaasanillu taama amerlatigisunik sipaarniarnermi sulisartut suliffissaaleqilersinnaanerat Inuit Ataqatigiinniit ernummatigaat. Sanaartugassanik sipaarniarnerit kommunit aningaasaqassusaannik aamma millilerinertut taaneqarsinnaappat. Demokraatilli naalakkersuisoqataasut sanaartornermut ataatsimiititaliami siulittaasuutitaata sipaarniarneq akisussaassusilittut nalilerpaa. Vi alle sammen må tage et ansvar, specielt i den her globale store krise jo. Nunarsuarmi aningaasarliornermut tamatta akisussaasariaqarpugut. Kommunit tamarmik taamaalioreerput, Inatsisartut naalakkersuisullu taamaaliorniarnerat pissusissamisoortuuvoq. Taamaaliorneq akisussaassusilittut nalilerpara. Det er også naturligt, at Inatsisartut og Naalakkersuisut følger med. Naak sanaartornermut aningaasaliissutiniit sipaarniartoqaraluartoq sanaartugassat arlaqartut ingerlanneqalereermata sanaartornermut annertuumik kinguneqarnissaa naatsorsuutaanngitsoq aningaasaqarnermut naalakkersuisup oqaatigaa. Sanaartornermut annertuumik kinguneqarnissaa pilersaarutaanngilaq, tassami sanaartornermut aningaasat sinaakkusiunneqarsimasut pappilissatigut ikileriaateqaraluartut, kisianni inuiaqatigiinni naluneqanngitsutut annertuumik aningaasalersuiffigineqarlutik mittarfissuit Nuummi Ilulissanilu sanaartorneqarlutik ingerlalereernikuupput. Taavalu tamakku saniatigut Qaqortumi mittarfik sanaartorneqarnissaanut tullinnguunnikoq erngup nukinganik nukiliorfissat sanaartugassat aamma annertuumik aningaasartaqartut. Taavalu inissiatigut iluarsartuussinerit sanaartornissallu aamma Inatsisartut immikkut aalajangiiffigisassaat eqqarsaatigalugit inuiaqatigiinnut sanaartugassat ukiuni tulliuttuni annikillisussaanngillat, akerlianik annertusariangaatsiartussaapput. Politikerit saammaateqatigiinnissamut isumalioqatigiissitamut aningaasaliissutaat 10 millioner koruunit pallippaat. Isumalioqatigiissitaq ukiuni sisamangajanni sulivoq, innuttaasunillu 33-riarluni ataatsimiisitsivoq, illoqarfinni nunaqarfinnilu inuit apersugaat 58-iupput, nalunaarusianilu inuusutserpaalunnik imalik 2017-imi decembarip qaammataani saqqummiullugu. Isumalioqatigiissitalli nalunaarusiaminik saqqummiineraniit ukiut pingasungajaat qaangiutereersullu inassutai politikkikkut malitseqartinneqarsimanngitsut saammaateqatigiinnissamut isumalioqatigiissitami ataqqinaammik ilaasortaq doktor Karla Jessen Williamson isumaqarpoq. Ataatsimilluunniit susoqanngilaq, doktor Karla Jessen Williamson oqarpoq. Naalakkersuisulli isumalioqatigiissitap malitseqartinnissaanik akisussaasuusup Karl Frederik Danielsenip malitseqartitsisoqarnera erseqqissaatigaa. Nunattalu katersugaasivianeersut allagaateqarfianeersullu Ilisimatusarfimmeersut aamma Københavnip Universitetiani Saxo Institutsimeersut suliniummik Kalaallit Inuunerisa oqaluttuassartaanik ilisimasaqarfimmik taallugu pilersitsisimanerat assersuutigalugu. Meeqqat misilittaatigineqarsimasut suli utoqqatserfigineqannginnerat saammaateqatigiinnissamut isumalioqatigiissitami ataqqinaammik ilaasortaasimasup aamma paasisinnaanngilaa. Kalaallit Naalakkersuisui eqqugaasimasut taarsiiffigineqarnerannik kinguneqaratarsinnaasumik utoqqatsertoqarnissaanik noqqaanissaminnik naviattassimanersut ilisimanngilara, doktor Karla Jessen Williamson oqarpoq. Danskilli meeqqanut misilittaatigineqarsimasunut utoqqatserumaartut naalakkersuisoq Karl Frederik Danielsen KNR-imut allakkatigut akissummini ilisimatitsivoq. Danskit ministeriunerat Mette Frederiksen tamatumunnga atatillugu 2020-mi aggustip qaammataani utoqqatsissamaarsimagaluarpoq. Innuttaasulli covid-19-imik tunillatsinnginnissaat eqqarsaatigalugu tamanna piffissaligaanngitsumik kinguartinneqarsimasoq Karl Frederik Danielsen oqarpoq. Paamiuni inissiaq una quleriiusoq septembarip aallaqqaataani ullaasakkut qanoq ikuallalersimanersoq paasiniarlugu misissuinerit naammassineqangajalerput. Ajortumeerisoqarsimanngitsoq politiit naliliipput. Siniffimmi pujortartoqarsimasinnaasoq imaluunniit naneruummik ikumasoqarnera pissutaasimasinnaasut pasitsaaneqarpoq. Paamiuni inissiaq una marlunnik quleriiusoq ataasinngornerup marlunngornerullu unnuaani ikuallammat pinerliisoqarsimanngitsoq politiit naliliipput. Uani maannamut takussutissaqanngilaq pinerliisoqarsimannissaanut. Ikuallanneq qanoq aallartissimasinnaanersoq pillugu politiit apersuinerat ikuallannerlu qanoq aallartissimanersoq pillugu paasiniaasartut Danmarkimeersut paasiniaanerat ingerlalluarsimavoq. Maannakkuugallartoq ukua ikuallattoqarsimatillugu misissueqqissaartartut nalunaarusiaat utaqqivarput. Naluara qaqugu takkutissanersoq kisianni maannakkuugallartoq takutippaa periarfissaq marluusoq. Ikuallannerup aallartissimaneranut tunngatillugu. Siniffimmi pujortartoqarsimasinnaasoq imaluunniit naneruut ikuallatsitsisimasinnaasor politiit ilimagaat. Periarfissaq siulleq tassa siniffimmi pujortartoqarsimatillugu ikuallalertoqarsimasinnaanera takussutissaavoq. Aappaattut aamma naneruut fjernsyni eqqaaniittut aamma aallartissutaasinnaasimasinnaavoq. Kisianni ikuallassimanermut aallarniutaa suli 100 procentimik aalajangerneqarsinnaanngitsoq kisianni tassa taakku periarfissat marluupput. Ikuallannerup aallartinnerani inuit 20-t missaanniittut inissiami tassaniisimammata politiit apersugassaateqisimanngillat. Qujanartumik ukua najuussimasut nassuiaalluarput politiinut apersuinitsinni. Ikiorluarpaatigut ilai aamma filmiliorsimagamik taakkualu filmiliat aamma tigusimavagut, paasiniaanermi atorluarpagut ikiorluarpaatigut qujanartumik aamma qujaffissaaq. Suliarli qaqugu naammassineqassanersoq politiit massakkut akisinnaanngikkallarpaat. Imaassinnaavoq apersueqqittoqarsinnaasoq, uani pingaaruteqarpoq aamma ikuallattoqarsimatillugu misissueqqissaartartut nalunaarusiaat qanoq innersuussissanersoq taanna utaqqilaarparput aamma. Coronavirusimullu tunngasumut saasaagut. Danmarkimi coronavirusi tuniluutingaatsiarpoq. Inuimmi akunnerit 24 ingerlanerini 230 tunillatsinnikuusut paasineqarput. Coronap tuniluunneranut inuusuttut festertarnerinit aallaaveqartoq danskit peqqinnissamut ministeriata Magnus Heunickep nassuiaatigaa. Angerlarsimaffinni festernerit soorlu inuuissiortoornermi inuit 30 tunillatsissimasut ministerip oqaluttuaraa. Kommunini 18-ini peqqussutinik maanna annertusaasoqaleruttorpoq. Inuit ataatsimoorsinnaasut hundredeniit 50-inut appartinneqarput, timersortitsinerit allallu ataatsimoorfiusut unitsinneqarput, imerniartarfiillu matujaarnerusalissasut peqqussutaalerluni. Peqqinnissamut ministeri Magnus Heunicke sakkortuumik inuiaqatigiinnut maanna inassuteqarpoq. Derfor. Qinnuigeqqissavassi festernissamut pilersaarutisi ilumut pisariaqarnersut imaluunniit kinguartinneqarsinnaanersut eqqarsaatigeqqullugu. Pilersaarutisi massakkut eqqarsaatigilluartariaqarpasi. Danmarkip kommuniini 98-iusuni 82-ini coronamik tuniluuffiusut Danmarkimi peqqinnissamut pisortaqarfik nalunaarpoq. Illoqarfinnilu marlunni, tassa Københavnimi Odensemilu tuniluuffiunerpaallutik. Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnissaat septembarip 25-ani aallartissasoq qaammatinilu marlunni ataatsimeeriarlutik ukiukkut, tassa februarimi 2021-mi ataatsimiinnertik nangissagaat Inatsisartut siulittaasuata Vivian Motzfeldtip nalunaarutigaa. Taamaalilluni Inatsisartut nutaatut ukiuunerani februarip 16-ianiit marsip aappaata tungaanut ataatsimiissapput. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerminni immikkoortut nutaat 56-it Naalakkersuisunillu oqaluuserisassat immikkoortut nutaat 32 oqallisigissagaat Inatsisartuni siulittaasup ilanngullugu nalunaarutigaa. Danmarkimut angalanissat eqqarsaatigigukku taava una appi Smittestoppimik atilik atussavat. Taama nunatta nakorsaanera Henrik L. Hansen inassuteqarluni Sermitsiaq.AG-mut oqarpoq. Inuummi coronavirusimik tunillanneqarsimasup eqqaaniisimagaani appi Smittestop atorlugu ilisimatitsissutigineqartarpoq. Appilu coronap tuniluunnissaanut akiuiniarnermut iluaqutaammat angalasut atussagaat nunatsinni oqartussat inassutigaat. Assersuutigalugu innuttaasoq pissutsit apeqqutaatillugit misissugassamik tigusiffigineqaqqissinnaavoq. Aaqqiissutissaararpassuit ilaat tamanna aqqutigalugu Kalaallit Nunaanni tuniluuttoqalinnginnissaa anguneqarsinnaavoq. Henrik L. Hansen Sermitsiaq.AG-mut oqarpoq. Smittestop nunatsinni suli atorneqarsinnaanngilaq, taamaakkaluartorli Danmarkimut angalaniartut appimik atuinissaat oqartussat kaammattuutigaat. Meeqqanut kinguaassiuutitigut atornerluisimallutik pineqaatissinneqarsimasut 15-it pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiilernissaminnut utaqqisuniipput. Taakku inuiaqatigiinnut akuuneri meeqqanut pinerlerneqarsimasunut timikkut tarnikkullu sunniuteqarnerluttartoq Meeqqat Illersuisuat oqarpoq. Meeqqanut 15-it inorlugit ukiulinnut kinguaassiuutitigut atornerluisimallutik pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmukarnissaminnut utaqqisuniittut 15-it inuiaqatigiinni maanna akuupput. Taakku utaqqinerminni inuiaqatigiit akornanni inuunertik nalinginnaasumik ingerlappaat. Ernumanaannarnani kisianni aamma akuerineqarsinnaanngitsutut isigivara. Inissiisarfinnimi inissaaleqineq sulisussaaleqinerlu peqqutaallutik eqqartuussaareerlutik pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinni inissaqalernissamik tungaanut utaqqisarput. Jamen, de lever jo deres hverdagsliv, mens de venter. Tassa utaqqisuniittut utaqqinerminni ulluinnarni inuunertik ingerlattarpaat. For den, der venter. Kinguaassiuutitigullu atornerluisimasoq meeqqap takusassaguniuk meeqqamut pinngitsoorani timikkut tarnikkullu sunniuteqartartoq Aviaja Egede Lynge oqarpoq. Ukua meeqqat taamatut aqqusaagaqarsimasut annertuumik inuunermini timikkut tarnikkullu innarlerneqareersimasuupput. Innarliisimasut taakkua ulluinnarni naapittarnerani meeqqat taakkua qaavatigut aamma innarlerneqaqqissinnaammata. Pinerluttuliortormi takuinnarlugu meeqqamut utersaarnermik ersinermillu sunniuteqapallattartoq taanna oqaluttuarpoq. Tassa una eqqarsaatigalugu utertuussinerit, ersinerit, immaqa aninissamut ersinerit. Tassa naatsumik oqaatigalugu meeqqat inuusuttullu taakku nalinginnarmik inuuniarnerminnik imaluunniit inuunissamut ajornartorsiortorujussuanngorsinnaapput ukua innarliisimasut naapittarneraninngaanniit. Kinguaassiuutitigut atornerluisimasut inissiisarfimmiilernissaat salliunneqartartoq Pinerluttunik Isumaginnittoqarfimmi pisortap sisamanngormat oqaatigaa. Det er dem, der har begået seksuelle overgreb mod børn. Meeqqanut kinguaassiuutitigut pinerlussimasut sivisuumillu utaqqisuniissimasut salliuttarpagut. Taamaaliortarpugut sivisuallaamik utaqqinnginnissaat anguniarlugu pinerluffigineqarsimasullu ukiukinnerusut illersorniarlugit. Taamaakkaluartorli meeqqat illersorniarlugit meeqqanut kinguaassiuutitigut atornerluisimasut inissiisarfinniilernissaasa salliunneqartarnerat suli annertunerusariaqaraluartoq Aviaja Egede Lynge oqarpoq. Pineqaatissinneqartussat aqqusinermi imaattoq angalaartiinnarnagit salliunneqartussatut sulissutigineqarsinnaanerit annertunerusariaqartutut takorloorpara. Meeqqanut 15-it inorlugit ukiulinnut atornerluinermik siorna nalunaarutiginninnerit katillugit 225-upput. Kinguaassiuutitigullu atornerluisoqarsimanerannik politiinut nalunaarutiginninnerit ukioq kingulleq amerleriartut politiit ukiumut nalunaarusiaani erserpoq. Californiami nuna ikuallappoq. Inuillu 200 sinneqartut tammaarsimaartut qimaaffissatuaat ikuallalermat qulimiguulimmik annaanneqarput. Innerlu ima siaruapallassimatigaaq allaat allatut ajornavissappat Tasiiliamut pissittariaqarnissaannik oqersorneqarlutik. Yeah, it's been a mess. Uippakajaarnaqaaq, tammaarsimaaffitsinni eqqissisimaariarluta kingunitsiannguaq ikuallattoq aqqusaarlugu biilerpugut suna tamaat annaanniarsaralugu. Tatsimukapallappugullu innernik pisaritinnginnissarput qulakkeerumallugu. Californiami nuna sumiiffippassuarni piffissami kingullermi ikuallappoq. Inuillu arfineq-pingasut maannamut ajunaareerlutik. Sudanimili nuna ikuallannani qarsutsineqarpoq. Qarsutsineq sapaatip akunnerata siuliani annertusimmat inuit 100 sinneqartut ajunaarput, illullu 100.000-it qarsunneqarlutik. Angerlarsimaffeeruttorpassuit ilagaat Abdel Hussein. Illorput sanilittalu illui najugassaajunnaarput. Maanna silami sinittarpugut. Sudanimi ukiup imaalinerani sialussuartarpoq. Nunamilu saniliani Etiopiami aamma qarsutsineqaqattaarmat kuussuaq Nilen 17,5 meterinik aggustip naalernerani qaffappoq. Ukiullu 100 ingerlanerani aatsaat taama qaffatsigisoq nalunaarsorneqarluni. Ruslandimi illuatungiliuttut siuttuat Alexei Navalny sapaatip akunneri arlaqanngitsut matuma siorna toqunartutortinneqarnermi kingorna sinitsinneqareerluni itertinneqartoq napparsimaviup uninngavigisaata nalunaarutigaa. Navalny itereernermi kingorna oqaluunneqartilluni qisuariartartoq anersaartuummillu atuinera annikillisarneqartoq napparsimaviup ilanngullugu nalunaarutigaa. Toqunartutortinneqarnermili kingorna qanoq kingunerlutsitsitigissanersoq oqaatigissallugu siusippallaartoq ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Brasiliami coronavirusi suli tuniluukkaluartoq sissat neriniartarfiit imerniartarfiillu killilimmik ammarneqarmata inuit sapaatip akunnerata naanerani sissameerrapput. Nappaatillu tuniluunnerujussuani sorpassuit matoqqatinneqarnikuummata inuit anisinnaalerlutik alianaaqqaat. Você fica muito tempo dentro de casa e fica doido. Isersimaannarniaruttami niaqulaalissaagut. Angerlarsimaannarama iluarunnaangajavippunga. Sissat ammarneqarnissaat nalunaarutigineqarniariartoq ilakka tamaangaqatigiumallugit oqarfigipallappakka. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsassiissigerusutagut, nutaarsassaatit allat knr.gl-imi atuarsinnaavatit. Uagut aqagu pisarneq malillugu TV-kkut unnukkut arfineq-marlunniit nutaarsasseeqqikkumaarpugut. Sumiiffigisannili aqagu sila qanoq innersoq silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqarpat paasisinnaavat. Unnussiorluarisi.